The Chin Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Pur ni 16 i a cangmi thawngpang kan khawmhsuatmi kan rak ngai ṭhan hna lai. Sac nih an ukmi Chinram khualipi Hakha khuapi ah a luancia May ni 29 ni thawk in electric mei a rat ti lo ruangah computer, phone le power bank cu tangka liam in tha an rawnter hna. Cu pinah dinti laknak ca tidawpnak seh an hlan i chumhchuannak caah meihol an caw i tualchung mi harsa ngai in khua an sa tiah theih a si. Electric mei a rawk ah khan cun kan tlamtling ngai ko. Caan a hung rauh tikah phone le computer tha rawnmi kan tam i a luancia thla thawk in a man pek in tha rawnter a si cang. Dinti dawpnak caah sehhlan a si fawn. Atu le bang ahcun meihol a har tuk cang i a man zong a kai ngai. Zan i meilul van ding tiang zong cawk a hau tiah Hakha khuapi um tualchungmi pakhat nih a chim. Hakha khuapi ah a thla in electric mei a rat ti lo ruangah computer pakhat ah chiat thong nga, phone pakhat ah chiat thong khat le zanga le power bank rawn man ah a thazaang zoh in chiat thong thum in thong nga kar an lak i hmunkhat le hmunkhat ah a rawn man aa lo cio lo. Zaran caah rian a har i zingzan eidin tirawl kongah har an tong hna tiah theih a si. A hlan ah khan cun eidin tirawl deuh ah dih heu a rak si. Atu ahcun meihol man, phone tha rawn man, meilul man le dinti dawpnak sehhlan man tiin a dih heumi a tam ngai cang. Tangka luhnak ngeih lo lio ah tangka dih heunak lawngte a si tikah chungkhar khuasak tintuk a har ko. Caan sau caah cun a fawi bak lo tiah Hakha khuapi ah a um vemi tualchung mi pakhat nih a chim. Hakha khuapi ah electric mei a ngah lo nain sac kuttang zung pawl ahcun meiseh an on i zung rian an ṭuan hna tiah theih a si. Chinram Falam peng Rihkhawdar khuapi ah hrambunh in pau dothlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi SPO CDF Hualngoram nih ruahlopi in an hmunram ah State of Emergency Order a chuah kong nihin June ni 16 ni ah an thanh. Nizan June ni 15 ah Hualngoram People's Organization HPO office bearer ton biaruahnak ngeih a si i Hualngoram chung dirhmun le thil umtuning ṭha tein ceihmai a si. Law and order ṭha tein kalpi khawh a si nakhnga le mipi an him khawh nakhnga nihin June ni 16 thawk in thawngthanhnak dang a um hlan tiang Hualngoram chung cu state of emergency ah thanh a si cang tiah HPO CDF Hualngoram nih an thanhmi ah an langhter. CNO CNDF cawlcanghnak ruangah state of emergency order kan chuahnak hi a si. Rih chaklei i a ummi Khuathlir khua ah CNO CNDF nih gate thar an hon i kan hnu zarh chung kha a zarh ning bakin tualchung mi an chekhlat hna. Duhherh a zalmi pawl cu sac bantukin an phone an onter hna i chekhlatnak an tuah caah tualchung mi har an tong. Atu bantukin tualchung mi nih Hualngo ram chung i har an tonnak hna hnga lo nawlnak an tuah bangin mipi an him kan duh caah state of emergency order kan chuahnak hi a si. Hualngoram chung i a ummi CNO CNDF check gate ah cun buainak a um lem lo nain khuathlir gate ah hin tualchung mi zalong tein an kal khawh lonak hi zarhkhat hrawng a si cang. An phone an check piak hna. Tangka an hal hna i tangka a pe kho lomi cu an kirter hna. CDF Hualngoram a dirkamhmi cu tangka an hal hna i luh an senh hna lo. Atu i tualchung mi hnahnawhnak a petu phu hi zeitindah dantatnak pek an si lai timi order a um lo. Asinain tualchung mi zalong tein an kal khawh nakhnga CDF Hualngoram nih a herh ning in tawlrel hna seh tiin HPO nih caan kan pek hna tiah HPO CDF Hualngoram chimnak nawlngei nih Khonumtung media ah a chim. Mizoram ramkulh Champhai pengkomh Champhai khuapi New Champhai sang helipad pawng i a ummi Chin ralzaam pakhat cu zu a ding i a rit hnuah pawngkam ah hnahnawh buaibainak a chuahpi lengmang ruangah June ni 18 hlan ah Myanmar ram ah kirter an timh kong New Champhai Branch YMA nih an chim. Chin ralzaam Vumdeih Lian cu a umtu ziaza a ṭha lomi a si i zu a rit pinah thilri hmangin buainak a chuahpi lengmang ruangah June ni 18 hlan ah hin New Champhai sang chuahtak dingin le Myanmar ram ah kir dingin ralrinnak an pek tiah New Champhai Branch YMA nih tualchung media sinah an chim. A luancia May thla chung zongah khan Champhai khuapi Kanan sang ah inntlang in a ummi Chin ralzaam pali le an chungle pawl cu rithaisii zuarmi an si ruangah Kanan Branch YMA nih sang chungin an ṭhawl dawi cang hna i Myanmar ram ah an rak kirter hna. A luancia May thla chung ṭhiamṭhiam ah khan Champhai khuapi chungah zurit buin buainak a tuahtu Myanmar rammi mino paruk cu Champhai pengkomh YMA nih CNF CNA sinah an ap hna. Sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnuah Champhai pengkomh ah ralzaam in aa dormi Myanmar ram ralzaam thonghra hrawng an um tiah theih a si. Asu Chin Defense Force (CDF) nih tuahmi a voiruknak Basic Military Training cu June ni hra ni ah tlamtling tein an lehmi nu ralkap zatuak ah 15 an i tel kong CDF in chimnak nawlngeitu nih a chim. A voiruknak ralkap training ah hin Myanmar ram hmunkip in mino an i tel. Nu ralkap zatuak ah 15 an i tel kho. Asu Chinmi an si hna i an kan pehtlaih hnuah CDF ah an lut. Kannih CDF cu kan zawhmi lam dik lei panh in duhsah huamsam tein a kalmi kan si hi mipi theihter kan duh ko hna, tiah CDF chimnak nawlngeitu nih cun a chim. CDF a voiruknak ralkap training ah cun Asu Chin ralkap 80 hrawng an kai kho. Training limlawmhnak program ah CDF Central Executive Committee chungtel hna, CDF ralbawi pawl le ciammam tein sawmmi ṭangṭi phu in palai pawl an i tel kho tiah theih a si. Asu Chin Defense Force cu Magway ramṭhen chung Irrawaddy tiva nitlaklei i Asu Chin hmunram le Paku ramṭhen chung Asu Chin hmunram ah biatak tein a cawlcangmi an si. China project a umnak Yakhan ramkulh Kyaukphyu peng ah sac ralkap le AA kaphnih kar kahdohnak a fak i sac ralkap 100 hrawng an thi. June ni 14 tiangah minung 40 hrawng AA sinah an i ap kong thong laknak hrampi nih an chim. Kyaukphyu number 32 Palek Battalion sakhan cu AA nih an kai i kaphnih kar kahdohnak a fak ngaingai. June ni 14 tiangah Major tel in sac ralkap 40 hrawng AA sinah an i fonh cang. AA sinah aa fonhmi lakah hramhram in ralkap tlaktermi mino an tam tiah thawnglaknak hrampi nih an chim. Kyaukphyu number 32 Palek Battalion sakhan cu June thla hramthawk khan AA nih kah hram an thawk i atu tiang hi cu sakhan cu AA nih hriamngan in pehzulh in an kah. AA hriamngan kahnak in number 32 Palek Battalion i thonginn, hall, i dinhnak inn, sii peknak khaan le sac chungkhar umnak inn a rawk tiah thawnglaknak hrampi nih an chim. A luancia May ni 30 le June thla hramthawk ah sac nih vanlawng le tilawng in hriamnam le ralkap thazaang an chap. Kyaukphyu kahdohnak ah cun sac ralkap 40 leng cu June thla zarhkhatnak ah AA sinah an i fonh tiah theih a si. Paku ramṭhen Cohsi peng Ungpin Suh khua ah umhmun a khuarmi sac ralkap le tualchung hriamtlai phu nih luhhnawh in an kah hna i minung pariat an thi i hriamnam zeimawzat an lak kong Special Commando Battalion P29914 in ṭuanvo ngei pakhat nih a chim. June ni ruk ni ah khan Cohci peng Ungpin Suh khua ah umhmun a khuarmi sac ralkap 30 hrawng cu tualchung hriamtlai phu nih luhhnawh in an kah hna i Awmpin Suh khua cu an lak. Cu kahdohnak ah cun sac ralkap pariat an thi i minung tam ngai hliam an pu. Nattangkun khua le Cohci khuapi i a ummi sac ralkap nih hriamngan in kahdoh an bawmh hna tiah theih a si. Sac ralkap pariat an thi i kan tlaihmi hna an um lo. Kan ral cu ral zoh in kan zoh hna i a dih dongh tiang kahdoh hi pehzulh in kalpi kan timh tiah Special Commando Battalion P289914 in ṭuanvo ngei pakhat nih a chim. Ongpin Suh khua kahdohnak ah cun Special Commando Battalion P29914, KNLA Battalion 8, Battalion 9, 3702 Battalion, Yangon Pakapha, Irrawaddy Pakapha le tualchung hriamtlai phu pawl an ṭangṭi i hriamnam zong tam ngai an lak tiah theih a si. A ra laimi June ni 20 ni ah hman dingmi World Refugee Day ni ah ralzammi nih covo an hmuh khawh nakhnga New Delhi khuapi ah ralzam in aa dormi Myanmar rammi nih duhlonak langhter an i timh kong Chin Refugee Committee June ni 14 ni ah an thanh. Dai tein duhlonak langhternak cu June ni 20 chun suimilam 2 hrawngah New Delhi khuapi Jantar Mantar sang chungah tuah timh a si i ralzam cohlannak, ngandamnak, fimcawnnak le bawmhchanhnak karhter ding telin ralzam nih a hmuh dingmi covo pawl halnak in caan hman a si lai tiah CRC in ṭuanvo ngei pakhat nih a chim. Kum dang i Refugee Day ah ralzam dang pawl cu anmah tein an ṭhu dir kho i khuasak tintuknak zongah an tlamtling ngai cang. Ramthumnak kal zong an herh ti lo. Anmah tein zeipaoh an tuah khawh cang tiin recommendation ṭha tein an lak. Cheukhat cu khuacaan an i ziak lo i tangka kongah siseh, ngandamnak le fimcawnnak kongah siseh harnak phun tampi an tong. Asinain cunglei upa hna hmuhnak ahcun ralzaam pawl an tlamtling ngai. An herhmi kip Bosco le UN partners pawl nih an bawmh hna tiin kan hmuh. Cucaah cun dai tein duhlonak langhter kan i timhnak a si, tiah CRC New Delhi in ṭuanvo ngei pakhat nih a chim. Myanmar ram ah nihin tiang kahdohnak a chuak peng rih i mipi har an ton cu zapi hngalh a si ko. Covid a chuah hnu ah Min Aung Hlaing nih nawlngeihnak a lak i hmunkip ah kahdohnak a chuak. Lihnin a chuak i mipi tampi an nunnak a liam i an ngeihchiah chawva tam tuk an sungh cu vawleipi hmuhmi a si fawn. Asinain UNHCR nih hin nihin tiang an kan hngalhpi lo. Thonghnih 21 hnu i a phanmi Myanmar ralzaam pawl cu ralzaam card an ngah rih lo. Cucaah cun ralzaam sinak in cohlan kan si khawh nakhnga dai tein a herhmi poster langhter in duhlonak kan langhter lai tiah CRC New Delhi in ṭuanvo ngei pakhat nih cun a chim. Malaysia ram ah phungning loin a lut i a ummi an tlaihmi hna ramdangmi 1700 leng cu Malaysia cozah nih anmah le an ram cio ah a kuat hna i cu chungah cun Myanmar rammi 300 leng an i tel ve tiah theih a si. Kuala Lumpur khuapi immigration zung nih nihin June ni 16 i an thanh ning ah phungning loin a lut i an tlaihmi hna ramdangmi hi 1701 an si i anmah le an ram cio ah an kuat hna tiah Malaysia Chin ralzaam kong a buaipitu U Eih Lun nih a chim. Kuala Lumpur khuapi immigration zung nih an thanhmi ahcun Indonesia rammi 661, Myanmar rammi 320, Bangladesh rammi 309, Thailand rammi 120 le India rammi 103 cu anmah le an ram cio ah kuat an si tiah an langhter. Malaysia ram ah phungning loin a ummi tlaih a tongmi Myanmar rammi 40 hrawng cu Malaysia ram biaceihzung nih rianhrang hi thla nga thongthlak dingin bia an khiahpiak hna. UNHCR zung ah online in register a sok liomi pawl zong biaceihzung nih an hngalhpi hna lo caah thongthlak dingin bia an khiahpiak ko hna tiah U Aih Lun nih social media ah a langhter.